É como é pessoal, tudo tranquilo? Não espera, mas sim, nós é bem-vindo a esse vídeo. Hoje nós também fala de um de que artista mais ouvido de momento no mundo crioulo. Se você segue músicas lançadas para cabo-verdianos, certamente já ouve alguma música de céu. Nós está fala de Quinzinho. Tem um brilho que é normal. Aquele corpo lá que tem comparação. Já costuma ouvir essa música ou não? Se sim, põe gosto, deixa no comentário o que você acha desse artista e partilha para mais pessoal bem conhecer um pouco desse artista que nos traz hoje. Seu nome é Quinzinho. Ele que é natural de Ilha do Fogo, mas que atualmente está vive nos Estados Unidos de América. Já tem uns anos está fazendo música, mas 2019 é aquele ano, se calhar, que dá mais boom, ou que começa a dar mais aceitação no mundo de música. Onde que lança tema Bo é Sabe. Bo é sabe, sabe. Foi mais doce que tudo me. Esse tema Bo é Sabe, Quinzinho foi um dos artistas premiado na um dos evento que tá premia músicas de Cabo Verde, lá nos Estados Unidos de América, Red Carpet Award USA, onde que ganha artista revelação do ano. Esse prêmio faz ela acredita nesse talento e esse potencial e 2020 e começa assim a trabalhar ainda mais profissional. Onde que junta com o produtor Platini Beats e lança música Maria, também Princesa, músicas que fazem seu sucesso. Já decidi não fazer coisa a sério. Oh, Maria acabou pensa que eu já não tenho nenhuma surpresa bem preparado. Se crê de 1000 metros, te senti bucheiro. Ai, que cheiro sabe que sou o que tem. Princesa. Mas sucesso maior ainda para esse artista estava para bem, no ano 2021. Onde que chega de ganhar prêmio na Cabo Verde Music Award com o tema Princesa na categoria de melhor Afrobeat Afro House. E nesse mesmo ano ele lança tema Ku Bo Ti Fin, música que espalha para o mundo e que hoje se conta com mais de 3 milhões de visualizações na YouTube. Ai, não vai, não vai, cuida de nós lá. Não vai, fazer uma família. Com bom creva fim. Essa música tem ele entre que os prêmio de CVMA desse ano 2022 na categoria de música popular e também de melhor Afrobeat Afro House. Antes de apresentar uma nova novidade de esse artista, Anta Flow, mais ano 2022, já lança tema Se Acabou e Kenya junto com Du Martins. Cunha viola na mão, bebê, bem biribumbo, bebê, vou casa comigo, quando a apelido. Também ele lança tema Bonitona, uma música que tem tudo para ser um sucesso. Nhos txeka. Bonitona, bonitona, eh, bonitona, menina, eh. Agora o tema de Quinzinho que está mais fresco é Saudade Terra. Exato, uma música que te mostra orgulho e saudade que te xinte de Cabo Verde, nossa terra querida e amada. Música e videoclipe são bem interessante, que gosta de interessou pouco checa e nesse canal você pode olhar completo. Mundo sabe, é aquele que está nele. Ai, saudade de quintal, casanha de amigo. Mundo sabe, é aquele que está nele. Ai, o povo, saboreia, toma na mim. Se você tem 15 na show, contacta se novo manager que é Bruno de Pina ou Puto de Zinha, ok? Assim, você vai ter nele no evento. Não tenho certeza, mas você vai ter um público, para de cima fanhos, é de que é artista mais ouvido atualmente na Cabo Verde. Se ainda você hoje, você está chorando. Pessoal, aquele é vídeo que eu trazer hoje, então espero que vocês gostem. Nós que é fã de 15, nós dá suporte, nós fazer cada vez mais chega mais longe e alcança seu objetivo na música, que é fazer bem feito, tá? 15 força, continua, te desejo todo sucesso do mundo, ok? One love.